Ассаламу Ӏалайкум, Ӏумар-Хьаьжа! Гӏоза яавар хуьлда шуьш ма хаза волу хӀокху сенчу бешахь. Ва Ӏалайкум ассалам, гӏоза вахийла хьо. Аьхка, хьеца кхехкаш, Ӏа яй кхихкина бац боху. Тхо иша Ӏан тешам беш ву. Хьо марша вогӀийла. Делера маршалла, марша ву, гора яа, хьалакхиъна ваьлла накъост ву, Дала дукха вахаве хьо Дела. ХӀун деш ду, могуш бара? Алхьамдулиллах, дика Ӏаш шу муха Ӏаш ду, Ӏумар-Хьаьжа? Алхьамдулиллах, дика ду, тахана Дала дика хьокхуш ду. Дала дика Ӏойтийла вайн. Йолуш тӀехь керташкахь муха ду? Дика Ӏа Дала мукъ лахь, дика дохкуш ду. Дада, цхьа вист хила мегар дарий сан? Дера мегар дара, хӀун лууш вара? Дада, са хӀора ден дала дезаш ду. ЛадогӀал, жима къонах. СагӀа дийнахь, буса ахь делчий, дукха деза ду. И сагӀа вайн дайша аьрру куьйгана ца гойтуш ло аьлла. Аккха вай дегӀана аьрру куьйгана ца гойтуш ло аьлла аьлчи, вайн хаттар хӀутту, и аьрру куьйгана ца гойтуш далар бохург муха хӀун ду те аьлла, ахь и гайтамана хьо и сагӀа луш велахь, ду и аьрру куьг, и куьг хьахо а ца лиъ аьлла ду и. Цуьнан дозалла, цуьнан сийлалла вайна дийца хуур дац, дийцарх кхачор дац. СагӀа бохуш долу дош вайн наноша даим шайн даг чохь шайца цхьаьна лелийна. КӀант новкъа некъа ваьлча, кӀант дехьа-сехьа вахча, цунна тӀера сагӀа луш хилла, новкъа некъехь волчу могуш-маьрша цӀа верзале сагӀа луш хилла. Делан салам хуьлда, Делан Элчано аьлла-кх: шайн жоьжахатин цӀарах лардала лаахь, сагӀа лолаш. СагӀа деза ду шуна. Цхьа хурма лой, и цхьа хурма шун яла яцахь, ах хурма лолаш. И ах хурма шайн яцахь, хаза дош алаш, хаза дош сагӀа ду шуна. Далла гечдойла, тхан дас дийцина дара бохуш, тхан нанас дийцара. Цхьана стеган нана дӀакхелхина, и дӀаайбичи, и кех йоккхучу хенахь, и барам тӀе а йиллина ара йоккхучу хенахь, оцу хӀусамден, хӀусамнана елаелла боху. И елаелча хӀусамдена гайна, тӀаккха и де, и нана дӀа а юьллина, цӀа а даьхкина, оцу хӀусамнене вист хила, и кийрахь дуй хьуна, и шад болуш, хала и суьйранга ваьлла хӀусамда. ТӀаккха сарахь суьйранна адам дӀадирзинчу хенахь, шен хӀусамнене аьлла: «Схьадийцал, шен нана, хӀокху дуьнен чу массо а хӀуманал мерза хӀума дара шен нана, шен бӀаьрга са дара, шен дега серло яра, дега безам бара. И барам тӀе а йиллина, и кех йоккхуш, хьо ела тенна елира. Кхана тховса цунна тӀаьхье дӀа хьо гӀур ю-кх, кхана хьо и санна вай дӀайоллур ю-кх», аьлла. Хьовзийчи, дийца йиш яцара шен, ма дийцийтахьара аьлла бахара. Вай дийца йиш яцара бохург хӀун ду хьан, дукха чӀогӀа дуьйцур ду ахь шега аьлла. Хьовзийча, дан хӀума а ца хилла, дика ду тӀаккха, дуьйцур ду-кх ша. Оцу Ӏожаллин метта яла кечам байта шега аьлла. Дукха чӀогӀа бен бу, хьайна матто бен, сихонций бен аьлла. ХӀокхо кечам бина Ӏожаллин метта яьлча, тӀаккха элира бахара хӀусамнанас: «Хьан нанас ша Ӏожаллин метта йижале, сагӀина дуьттина делла ши чӀепалг дара. И шиъ гайра шена, оцу шина чӀепалго барт хаттам боцуш ялсамане юьйш яра хьан нана. И дара цундела шен елаялар. Хьан нана декъала хилла яра. Декъала хилла хилар билгало и сагӀина делла ши чӀепалг дара», аьлла. Эццахь дуй хьуна, чуьра са делла, Ӏожалла дӀаяхана хӀусамнана. Дала уьш декъала бойла, Дала царна, вайна, дӀабаханчарна массарна гечдойла. Ас динчу къамелах кхеттий, Ӏабдулла? Кхетта. Ай, дукха ваха хьо Дела. Хьо санна верас волуш вала хала дац. Хьажал, Ӏабдулла, ас кхин цхьа ма аьлли хьоьга сагӀех лаций. Хьо новкъа воьдуш, новкъахь тӀулг бу-кх, и тӀулг ахь новкъара дӀабаккхар а Делан дуьхьа сагӀа ду хьуна. Стагана велавелла дуьхьал вистхилар сагӀа ду хьуна. Ши стаг барт эгӀана велахь, царна юкъахь барт бар сагӀа ду хьуна. Ахь мел лелош долу гӀиллакх Дала сагӀица дуьсташ ду боху хьан. Кхеттий хьо, Ӏабдулла? Со кхетта хьуна, маша. Дала дукха вахавойла, Дала дукха вахавойла. ХӀинца, Ризван, вай тӀехӀоьттина малхбуза хан ю, вай хӀинца малхбуза ламазан чу а доьлхуш, рицкъех а кхеташ, цкъа ламаз дийр ду. Цул тӀаьхьа кхидӀа Хьур бу вай вайша некъ. Бакъ хир ду, бакъ хир ду. Вай нохчийн къоман дуккха а хаза гӀиллакхаш ду. Эзар шарашкахь и гӀиллакхаш оцу къомаца доьлла, цара нисдеш, тамдеш, тодеш схьадаьхкина гӀиллакхаш ду и шу. ТӀаккха оцу и вайн гӀиллакхаша оцу нис, оцу динехь вайн, бусулба динехь догӀуш хилар бахьанехь, иза чӀагӀлуша, нислуша дӀадахана ду. Вай тахана и вешан оцу эзар шарашкахь вай халкъехь хилла долу, нохчийн халкъехь хилла долу и гӀиллакх вай баккхийчара кегийчаьрга дӀадала дезаш ду. ХӀунда аьлча вай и дӀа ца луш, мало йина вай ахь, хӀара дуьнен чохь болу массо а халкъийн, адамийн гӀиллакхаш лелош дерг оцу кегийчу нахана гуш ду. И шайна атта долчу агӀор дӀагӀоьртур болуш бу, шайна шайн хьекъалца нийса хетачу агӀор дӀагӀоьртур болуш бу кегий нах, вайнаш боцурш, кхин массо а кхечу къоманийн. Вайна оьшург вай къам лардар ду, вай къам нислуш, толуш, кхидӀа а шен хьалхалера дайша вайн лелийна долу гӀиллакх лелош, бусулба дин лелош дӀадахар и вайна тӀехь ду. Таханлерчу дийне вай хьаьжча, вай дустуш хилча, массо а заманаш дустуш хилча, баккхийчарна дика хаьа. Баккхийчарна дуккха а хӀуманаш гина дела шайн дахарехь. Мел таханлера, мел дика, мел диканехь ду вай, хьалха вайна мел халонаш хилла а. Де дика дойла, хьавене. Дика дукха да, дера ваьлла, сехьа ваьлла, шу докъаре дахаш ду. Де дика дойла. Дика дукха да, дин кӀант. Вай тахана докъар дӀаяхьна дезаш ду, докъар тӀе йоццу Ӏама веза, хаза шист паргӀат бан. Меллаша хаза, дала шоцца веза барамехь, да, оцу кожах дӀаса а тасий хаза. Бол дӀаболабелла катохе. Сал соццун ешин, лаватти хьалла, и дехаза кожална дӀасаца йоттал. Даиман шайн масалца хӀума хьагойтуш хилла. Духарца и далахь, масала, вай жима долуш. Хьо оьзда доцу духар хилча, баккхий берш хьуна бӀаьрхьоьцучу кхачам баркъ, ахь деш долу хӀума нийса доцург хьуна хаьа. ТӀаккха баккхийнаш шайш муха бара? Шайн духар оьзда дара цара. Уьш нахана юкъе, цхьа яккхий мажлисаш ялахь, я новкъарло дӀавоьдуш ву-кх хьо. Хьан духар оьзда ца хилча, хьенан ву хӀара кӀант олура, делахь ма оьзда духар дац, ма хьан да иштта вацара бохуш, бехкаш бохуш, иштта хьалха дара иза. И бахьана долуш и доьзалхо шен дех хӀума ца алийта, ша духарца нийса хуьлура иза. Духар муха дара аьлча, доца духар дацара, деха духар дара. Духа ма-деза духар дара, керта тӀехь хӀума а хуьлура. Бусалба динца а коьрта хӀума хилар шен бух болуш хӀума ма ду. ТӀаккха и хӀума вай тахана дайдина вай иза. А и дайдарца цунах хьахулуш долу результат эр ду-кх вай, диканиг хир дац вай. Далла везийла шу шиъ. Ма Ӏуьйре араваьлла шу шиъ. Сингаттаме хӀума дацара вай юьртахь? АлхьамдулиллахӀ, хӀумма дац. Тхо шиъ илсхан юьрта зиярте ваха араваьллера. Ай, Дела беркат. Дала къобалдойла шу шин зиярт. Дела реза хуьлда, оха шуна гӀо до хьуна. Бахьа ду, бахьа ду. Ойтс! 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 Дела реза хуьлда шуна, дукха ваха шу шиъ. Ойтс!